Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo mārasennamāsanamāsanamavijjutsavo, jināyāpi na maññettha so no ṭhātu jayaṃsino. Āsannavijjutsavo ငါးပါးမန်းဟု ရန်သူပုန်ကို ဘုန်းကုန်ခြောက်ဆင့် အောင်ချုပ်ဝင့်၍ လွင်လင့်တကူ အောင်ပွဲယူခါနီး ဖြစ်တော်မူပါပေထသော yo jino အောင်ဇေယျဘိ အောင်သိဒ္ဓိနှင့် ဗောဓိညွန့်ရှင် အောင်ပုလင်းဝက် ငါအင်မန်ယုတ်ရန်ခလုတ်ကို တမဟုတ်ရှောင်တခင် ဘုန်းတော်ညွန့်အောင်လံတင်၍ အောင်ပုလင်းကနကတံရိပ်မှ အောင်ဘိသိက်သွန်းတော်မူခါနီး ဖြစ်တော်မူသော အရှင်မြတ်စွာဘုရားသည် āsannaṃ buddhahenaṃ ပုလင်းကန်းကို အရင်းနယ်ချဲ့လူမဟဲ့လို့ အတုမပရမေအရှင်၏ ပတ်ဝန်းကျင်ထံတော်နီးသို့ တုန်တီးချီတက်၍လာသော mārasenaṃ ကမ္ဘာမြေပြင် ကောင်းကင်တဝိုက် ပဲ့တင်ရိုက်အောင် တိုက်ဖို့ရွယ်၏ စစ်သည်အပေါင်း သိန်းသောင်းပိုကြီး မာနမင်း၏ ရဲမက်တွေကို jināyāpi ကြောက်စိတ်လန့်စိတ် အရိပ်မသိ ဆန်းချီတမြင့်မြတ်တပင်ကလေးလောက်မြတ်တော်လဲ na maññettha ပါရမီစက် ဘုန်းလက်နက်ကြောင့် စစ်မက်များစွာ ချီတက်လာလဲ အရာမရောက်မလောက်မလေး အရေးမယူ ရန်ညိုသူမာနသင်းတို့ကို ခွင်းလုံးပိုင်အခေါင်နှင်းလိုမို့ အောင်ခြင်းကြီး အောင်မြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ So jino အောင်ဇေယျဘိ အောင်သိဒ္ဓိနှင့် ဗောဓိညွန့်ရှင် အောင်ပုလင်းဝက် ငါအင်မန်ယုတ်ရန်ခလုတ်ကို တမဟုတ်ရှောင်တခင် ဘုန်းတော်ညွန့်အောင်လံတင်၍ အောင်ပုလင်းကနကတံရိပ်မှ အောင်ဘိသိက်သွန်းတော်မူပြီး ဖြစ်တော်မူသော ထိုမြတ်စွာဘုရားသည် no amhākaṃ မအောင်သေးခင် အောင်ကြွေးတင်၍ အောင်မြင်ရန်မျှော် ဘုရားတပည့်တော်တို့အား jayaṃ ṭhātu အောင်ရန်အသင့် အောင်လံလွှင့်ဖို့ အောင်ခွင့်မင်္ဂလာ အောင်ပါစေမှု စေရတုဖြင့် အောင်ဆုမသွေ ပေးဝေတော်မူပါ ရှင်မြတ်ကြီးဘုရား။ Jayaṃ bhī အတန်တန်တန် အသွဲသွဲ antarāya မှောက် ရန်စုရန်ညောင်းကို မကြောက်မကြ အောင်နိုင်ရ၍ အိဋ္ဌမင်္ဂလာဖြာဖြာနှင့် အောင်ရာအောင်ကြောင်း အောင်ဆုမြတ်ပေါင်းကို ṭhātu ပေးတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား။ Ṭhātu ယနိဂါစနိဗ္ဗာန် ရသည့်ဘဝတိုင်အောင် ဟုနောက်နောင်ဝဲ ဂုဏ်ရောင်ထွန်းတောက်တမိုးအောက်၌ တယောက်ထင်ပေါ် သောင်းလုံးကျော်၍ ဘုန်းတည်စိုးထောင်ရောင်မီးကဲ့သို့ မျက်စိစိမ်းပြောင်ပြောင်ညီတဲ့အောင် အောင်ဆုကြီးပေးတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား။ Anekajātisaṃsāraṃ sandhavitaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi, sabbā te phāsukā bhekkhā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāraṃ kataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Punappunaṃ ဘဝသံသရာ ဖန်ခါကလည်း ခန္ဓာဝဋ္ဌအမြစ်မပြတ်နိုင်ဘဲ ဇာတိယောနိလေးတွေ လှည့်ပတ်မှုလျက် သံတေစွဲမိတည်နေဖြစ်ပေါ်ရခြင်းသည် dukkhā သံတေဇာတိ ခန္ဓာရှိလျက် ဇာတိဇရာမရဏတို့ မကွာနောက်ဆက်ဝင်နှိပ်စက်သဖြင့် သက်သက်ချမ်းသာမဟုတ်ပါဘဲ လွန်စွာညှိုးနွမ်းပင်ပန်းဆင်းရဲလှပေ၏။ Tasmā ထိုကြောင့် ahaṃ ဘုရားအလျာသူမြတ်ငါသည် gahakāraṃ ဒုက္ခရှက်လင်ခန္ဓာအိမ်ကို ကြိမ်ကြိမ်ကြိုးကုပ်တည်ဆောက်လုပ်သည့်အယုတ်တမာ အကြောင်းရင်းသမုဒယသစ္စာဖြစ်သော တဏှာယောက်ျားလက်သမားကို gavesanto လက်သည်စင်စစ် ဘယ်သူဖြစ်ဟု စိစစ်ထောက်လှမ်းစူးစမ်းရှာဖွေလျက် ဝါစူးစမ်းရှာဖွေသော ဘုရားအလျာ သူမြတ်ငါသည် Anibbidaṃ anibbidanto တဏှာယောက်ျားလက်သမားကို ပိုင်းခြားထင်ထင်လင်းလင်းမြင်သည့် သဗ္ဗညုတဉာဏ်မဟာကို Ābhanukoyi ငါမရသေးသည်ဖြစ်၍ဝါ ငါမရသေးသောကြောင့် Anekajātisantāraṃ ဘဝများစွာ သံသရာကာလပတ်လုံး Bandhavetaṃ ခန္ဓာငါးချက် ဒုက္ခစက်ကို ကြောက်လျက်ပင်လျှင် ငါမခင်ဘဲ သံသရာဝဋ်ခြားရဟတ်၌ မရပ်မနား တပါးပါးလျှင် ပြေးသွားခြင်းလိခဲ့ရလေပြီ။ Gahakāraka dukkha ရှက်လိမ်ခန္ဓာအိမ်ကို ကြိမ်ကြိမ်ကြိုးကုပ်တည်ဆောက်လုပ်သည့် အယုဒ္ဓမ အကြောင်းရင်းသမုဒယသစ္စာဖြစ်သော တဏှာယောက်ျားဟဲလက်သမား Idāni ဘုရားဖြစ်လံ ယခုအခါ၌ တွင်သင်တဏှာယောက်ျားလက်သမားကို ဒိဋ္ဌော သဗ္ဗညုတဉာဏ်ကိုရသဖြင့် ဒိဋ္ဌထင်ထင်ငါမြင်အပ်သည်အသိဖြစ်ပေ၏။ တွင်သင်တဏှာယောက်ျားလက်သမားသည် Gehaṃ ဒုက္ခရှက်လိမ်ခန္ဓာကိုယ် အတ္တဝေါတည်းဟူသောအိမ်ကြီးကို ပုဏ္ဏ နဂဟသီ နင်းခြေနင်းလယ်နင်းအသက်ကို လေးမဲ့လျှံရှိန်ညာပစိန်ဖြင့် လေးကြိမ်ဖြတ်ခုတ်အမြစ်ပြုတ်သည့် သစ်ငုတ်တိုဟန်နင်ဖြစ်ပြီးမှန်သောကြောင့် တဖန်ထပ်လောက်နင်တည်ဆောက်နိုင်တော့မည်မဟုတ်တော့ချေ။ တေသင်တဏှာယောက်ျားလက်သမား၏ သဗ္ဗတစ်ခုမကြွင်း ခပ်သိမ်းဥစ္စာအလုံးစုံကုန်သော Hāthukaṃ အခိုင်အမာတည်ဆောက် ခန္ဓာအိမ်တည်းဟူသော ဘုံကွမ်းပျောက်၏ ထုတ်လျောက်တိုင်းမျှ ကိလေသာတရားတို့ကို Bhagavā သဏ္ဍာန်အငွေ့အသက်နှင့်တကွ အနုတ္တယသတ္တိကျန်မရှိအောင် စိစိကျေညက်ငါချိုဖျက်အပ်ကုန်ပြီ။ Gahakūṭaṃ သစ္စာလေးအင်းနိဗ္ဗာန်လင်ကို မြင်ခွင့်မပေး ဝေးထက်ဝေးအောင် အရေးကန့်လန့်တတ်ဟန် ပိက္ခအဝိဇ္ဇာတည်းဟူသော အိမ်၏အထွတ်ကို ဝိသင်္ကတံ မုန်းမုန်းကြေမွငါဖျက်ချအပ်လေပြီ။ စိတ္တံ ကိလေသာဟုမြူအညစ်အကြေး ကင်းဝေးဖြူလွင့် ငါဘုရား၏စိတ်အစဉ်သည် ဝိသင်္ခါရံ သင်္ခါရစက်ကွင်း ဒုက္ခခပ်သိမ်းမှ လွတ်ကင်းရာအမှန် နန်းနိဗ္ဗာန်သို့ ကတံ အာရုံမျက်မှောက် သန္တိဓ သိဒ္ဓိပေါက်သဖြင့် ဆိုက်ရောက်သက်ဝင်မိလေပြီ။ အဟံ သုံးလောကထွတ်တာ ငါဘုရားသည် တဏှာနံ ခယံ တဏှာတရား ရရှိပါ၏ ပျက်ပြားကုန်ခန်းရာ အာသဝက္ခယ စတုတ္ထမဂ်ဖိုသို့ ဂတော စက္ကဝါ ရိုက်ချောင်းတိုက်တစ်သောင်းမှ နတ်ပေါင်းဗြဟ္မာ ကောင်းတင်းညာလျက် ကြည်သာဝမ်းမြောက်ငါ ဆိုက်ရောက်တော်မူခဲ့လေပြီတကား။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā uruvelāyaṃ viharati nissagganirajjharaññatīre bodhirukkhamūle paṭhamābhisambuddho. Tena kho pana samayena bhagavā saddāhaṃ ekapallaṅkena nisinno hoti vimuttisukhappaṭisaṃvedi. Atha kho bhagavā dasasattahassa issayena dhammasamādhimauddhahitvā rattiyā paṭhamaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ anulomaṃ sādhukaṃ manasā akāsi. Iti imasmiṃ sati idaṃ hoti, imasuppādā idaṃ uppajjati. Yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hotīti. Atha kho bhagavā idamatthaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi. Yathā have paṭuppanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa athassa kaṅkhā vāpayanti sabbā yato pajānāti sahetudhammanti. Ātāpino 1500 ကိလေသာတို့ကို လွန်စွာနှိပ်ကွပ်ပူပန်စေတတ်သည့် သမ္မာပါဒ လုံ့လဝီရိယလီရှိပေထသော jhāyato အာနာပါနစသည့် ဖုံဘုံ သမထအာရုံနှင့် အလုံးစုံသော ရုပ်နာမ်ဓမ္မတို့၏ အနိစ္စ ဒုက္ခ အနတ္တ ခြင်းညာလက္ခဏာကို အပ္ပနာ ခိုက်စံမဲ့ စိုက်အောင် စိုင်းစိုင်းစူးစူး အထူးမြဲမြံ ရှုအပ်သန်ပေထသော ဝါရှုအပ်သန်သောကြောင့် ဗျမနာ သမကောင်းမှုဟူသမျှကို အပပြုပြီးသော ရဟန္တာသခင်ရှင်သူမြတ်၏ သန္တာ၌ ယထာ အခြင်းအခါ၌ ဓမ္မဗောဓိပက္ခိယ တရား 38 ပါးတို့သည် ဟဝေ စင်စစ် ပတုဗောဓိ ဥပထင်ရှား ဖြစ်ပွားကြလေကုန်၏။ ယတော ယင်းသို့ ဗောဓိပက္ခိယတရား 38 ပါးတို့ ထင်ရှားဖြစ်ပေါ်ခြင်းကြောင့် သဟေတုဓမ္မ အဝိဇ္ဇာစရှိသော အကြောင်းတရားနှင့်တကွ သင်္ခါရစရှိသော အကျိုးတရားထု ဒုက္ခအစုကို ပဇာနာတိ ပိုင်းခြားထင်ထင် သိမြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ အထ ထိုသို့ ပဋိစ္စတသမုပ္ပါဒ်ကို အတတ်ထင်ထင်လင်းလင်းမြင်သောအခါ၌ အသတော ရဟန္တာသခင်ရှင်သူမြတ်၏ သန္တာနှင့် သဗ္ဗတခု မကြွင်း ခပ်သိမ်း အုပ်သုံးအလုံးစုံကုန်သော ကင်္ခာ ပဋိစ္စသမုပ္ပါဒ်တရား၌ ယုံမှားခြင်း ထိုပဋိစ္စသမုပ္ပါဒ်တရားတို့ကို မသိမြင်ခြင်းကြောင့် ကာလသုံးပါးဝဲ ဖြစ်ပွားသည့် ရုပ်နာမ်တရားတို့၌ ယုံမှားခြင်းတရား 16 ပါးတို့သည် ဝပယန္တိ ဝိအပယန္တိ နေလျံရှိန် ကျောက်စီးနင်းပေါက်သို့ ကင်းပျောက်ချုပ်ငြိမ်း ရုပ်သိမ်းကြလေကုန်သတည်း။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā uruvelāyaṃ viharati nissaraṇehiṃsarājaṭīre bodhirukkhamūle paṭhamābhisambuddho. Tena kho pana samayena bhagavā saddāhaṃ ekapallaṅkena nisinno hoti vimuttisukhappaṭisaṃvedi. Atha kho bhagavā tassa saddāhassa issayena sammāsamādhimauddhahitvā rattiyā majjhimaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ paṭilomaṃ sādhukaṃ manasā kāsi: Iti imasmiṃ assati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjānirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. Atha kho bhagavā etamatthaṃ veditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Yathā have pātubhonti dhammā ātāpino jato brāhmaṇassa, athāssa kaṅkhā vapayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ avedi. Ātāpino 1500 ကိလေသာတို့ကို လွန်စွာနှိပ်ကွပ်ပူပန်စေတတ်သည့် သမ္မာပါဒ လုံ့လဝီရိယလီရှိပေထသော ဇာယတော အာနာပါနစသည် ဖုံဖုံသမထအာရုံနှင့် အလုံးစုံသော ရုပ်နာမ်ဓမ္မတို့၏ အနိစ္စ ဒုက္ခ အနတ္တခြင်းညာလက္ခဏာကို အပ္ပနာ ခိုက်စံမဲ့ စိုက်အောင် စိုက်စိုက်စူးစူး အထူးမြဲမြံ ရှုအပ်သန်ပေထသော ဝါရှုအပ်သန်သောကြောင့် ဗျမနာ သမကောင်းမှုဟူသမျှကို အပပြုပြီးသော ရဟန္တာသခင်ရှင်သူမြတ်၏ သန္တာ၌ ယထာ အခြင်းအခါ၌ ဓမ္မဗောဓိပက္ခိယတရား 38 ပါးတို့သည် ဟဝေ စင်စစ် ပတုဗောဓိ ဥပထင်ရှား ဖြစ်ပွားကြလေကုန်၏။ ယတော ယင်းသို့ ဗောဓိပက္ခိယတရား 38 ပါးတို့ ထင်ရှားဖြစ်ပေါ်ခြင်းကြောင့် ပစ္စယာနံ အဝိဇ္ဇာစရှိသော အကြောင်းတရားတို့၏ ခယံ ကုန်ခန်းရာမှန် အသင်္ခတနိဗ္ဗာန်ကို အဝေဒိ ထိုထွင်းထင်ထင် သိမြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ အထ ထိုသို့ ပစ္စယခယ အမည်ရသည့် အသင်္ခတတနိဗ္ဗာန်ပရမတ်ကို အတတ်ထင်ထင်လင်းလင်းမြင်သောအခါ၌၊ အသ ထိုရဟန္တာသခင်ရှင်သူမြတ်၏ သန္တာ၌ အဘတခုမကြွင်း ခပ်သိမ်းအုပ်သုံးအလုံးစုံကုန်သော ကင်္ခာနိဗ္ဗာန်ကို ထိုထွင်းမသိခြင်းကြောင့် ကိုယ်တွင်း၌မှ ဖြစ်ပေါ်လာမည့် ကင်္ခာယုံမှားတရားစုတို့သည် ဝပယန္တိ ဝိအပယန္တိ နေလျံရှိန် ကျောက်စီးနင်းပေါက်သို့ ကင်းပျောက်ချုပ်ငြိမ်း ရုပ်သိမ်းကြရလေကုန်သတည်း။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā uruvelāyaṃ viharati nissaraṇerisārāmatīre bodhirukkhamūle paṭhamābhisambuddho. Tena kho pana samayena bhagavā saddāhaṃ ekapallaṅkena nisinno hoti vimuttisukhappaṭisaṃvedī. Atha kho bhagavā tassa saddāhassa issayena dhammasamādimaudditvā ratiyā paṭhamaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ anulomapatilomaṃ sādhukaṃ manasā akāsi: Idamasmiṃ sati idaṃ hoti, imāsupādā idaṃ uppajjati, imasmiṃ asati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. Atha kho bhagavā etamatthaṃ viditvā tayaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Yathā have paṭupponti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa vītubhayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ suriyo va obhāsayamantalikkhanti. Ātāpino 1500 ကိလေသာတို့ကို လွန်စွာ နှိပ်ကွပ်ပူပန်စေတတ်သည့် သမ္ပဒါ လုံ့လဝီရိယလေး ရှိပေထသော်၊ jhāyato ānāpānasati ဘုံဘုံ သမထအာရုံနှင့် အလုံးစုံသော ရုပ်နာမ်ဓမ္မတို့၏ အနိစ္စ ဒုက္ခ အနတ္တ ခြင်းရာ လက္ခဏာကို အပ္ပနာ ခိုက်ဆံမဲ့ စိုက်အောင် စိုက်စိုက် စူးစို ထူးမြတ်မြတ် ရှုအပ်သန်ပေထသော်၊ ဝါ ရှုအပ်သန်သောကြောင့် ဗြဟ္မဏဿ မကောင်းမှုဟူသမျှကို အပပြုပြီးသော ရဟန္တာသခင် ရှင်သူမြတ်၏ သန္တာ၌ ယထာ အချိန်အခါ၌ ဓမ္မဗောဓိပက္ခိယ တရား 37 ပါးတို့သည် have စင်စစ် pātubhūti ဥပ ထင်ရှားဖြစ်ပွားကုန်၏။ Tadā ထိုအခါ၌ suriyo ယုဂန္ဓု တောင်စွန်းမှ ပေါ်ထွန်းထွက်ပြု ဥဒိမူသော နေမင်းသည် antalikkhaṃ အဇ္ဈတာပြင် မိုးကောင်းကင်ကို obhāsayaṃ ဩဘာသယန္တော မိမိအရောင်ချည် တန်းတောင်မြင် မိုက်မှောင်ပယ်ရှင် ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် tiṭṭhati iva တည်သကဲ့သို့ သော ဗြဟ္မဏော ထိုရဟန္တာသခင် ရှင်သူမြတ်သည် တေဟိ ဓမ္မေ ထိုဗောဓိပက္ခိယ တရား 37 ပါးတို့ဖြင့် မာရသေနံ ကာမရာဂစသည် 10 ဓာတ် မန်းစစ်တပ်ကို ဝိတုပယံ ဝိတုပယံသော မုန်းမုန်းညက်ညက် တိုက်ဖျက်ပယ်ဖျောက်လျက် တိဋ္ဌတိ ပညာတစောင်း ဉာဏ်တော်ရောင်ဖြင့် ထွန်းပြောင်ထိန်လက် ပြူးပြူးပြက်လျင် နေစက်နှုန်းတူ တည်တော်မူခဲ့ပါပေသတည်း။ Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakanissa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanissa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapacayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakanissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakanissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakanissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakanissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakanissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Yūpino dhammā ayūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. aññamañña paccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okālikkantī nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Niccayapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ niccayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ niccayapaccayena paccayo. Okālikkantī nāmarūpaṃ aññamaññaṃ niccayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakāniccadhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Sotayatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakāniccadhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakāniccadhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakāniccadhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakāniccadhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakāniccadhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayo hoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Uṭubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayo hoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakāniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotayatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakāniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakāniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakāniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakāniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakāniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sadāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakāniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakāniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakāniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakāniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakāniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, Taṃ rūpamanoddhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātacittacetasikadhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalā kusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Yutpajīvitindriyaṃ katattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā Yaṃ santuṭṭhikāṇissa dhammānaṃ atthi passena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātussa manoviññāṇadhātussa vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca, taṃ sampayuttakāṇissa dhammānaṃ atthi passena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantara-niruddha-citta-cetasikā dhammā paṭuppannānaṃ citta-cetasikānaṃ dhammānaṃ natthi passena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantara-vigata-citta-cetasikā dhammā paṭuppannānaṃ citta-cetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Citta-cetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakāṇissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakāṇissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakāṇissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakāṇissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakāṇissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakāṇissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakāṇissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakāṇissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakāṇissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakāṇissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakāṇissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātussa manoviññāṇadhātussa vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakāṇissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Satta sattahamicchāmi nātho yo sattasammati. Patvā samantapaṭṭhānaṃ okāsaṃ labhate tadā. နာထော လူသုံးမျိုးတို့၏ ကိုးစားရာတဆူ ဖြစ်တော်မူသော ယောသတ္တာချင်း မြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် Satta sattahamicchāmi satta ဟ ခုနစ်လီနော ဆယ့်လီဝဲ ချက်လဲဗွေချမ်း ရတနာဂရ သတ္တဟ၌ ဝါပလင်္ကသတ္တဟ အနိမိတသတ္တဟ စင်္ကမသတ္တဟ ရတနာဂရသတ္တဟ အဇပါလသတ္တဟ မုစလိန္ဒသတ္တဟ ရာဇာရတနာသတ္တဟ ဟူသော သတ္တဟ ခုနစ်လီနော ဆယ့်လီဝဲ ချက်လဲဗွေချမ်း ရတနာဂရသတ္တဟ၌ Satta ဓမ္မသင်္ကနီ ဝိပင် ဓာတုကထာ ပုဂ္ဂလပည ကထာဝတ္ထု ယမိုက် ပဋ္ဌာန်း ဗိဓမာ ခုနှစ်ကျမ်းတို့ကို sammati ကအလီလီ ဖြစ်ခဲ့ညီသာ ပါရမီဘုံစီ အတီးတီးကြောင့် နှိုင်းချီမဲ့ရှဲ နဲနဲမွေ့သိမ့် တေစိမ်းပြောထု သဗ္ဗညုဖြင့် ရှေးရှုတတ်တတ် သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Tadā ထိုသို့ သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသောအခါ၌ samantapaṭṭhānaṃ ယုဇနာပေါင်း 84,000 နဲ့ ဝှမ်းဆောင်သာ ကျောက်တောင်ပတ်ခွေ သမုတ်ရေထက် အနေကျယ်ဝှမ်း နီးစုံဆန်းသော သမန္တပဋ္ဌာန်းကျမ်းကြီးသို့ patvā ဉာဏ်ရည်တော် လျောက်အစဉ်ရောက်၍ ñāṇaṃ ကအလီလီ ဖြစ်ခဲ့ညီသာ ပါရမီဘုံစီ အတီးတီးကြောင့် နှိုင်းချီမဲ့ရှဲ နဲနဲမွေ့သိမ့် တေစိမ်းပြောထု သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သည် okāsaṃ မြူးထုကျက်စား ကစားခွင့်ကို labhate ရတော်မူခဲ့လေ၏ Yojanānaṃ tadā yāmo pañcatimirabhiṅgalo. Kilokādaṃ samuddhīva gambhīre labhati yathā. ယထာ ပမာ တန္တု အပြိုင်ပြု၍ နှိုင်းရှုစရာ ဥပမာပုံဆို ဘယ်ကဲ့သို့နည်းဟူမူကား၊ yojanānaṃ 7000 တံတား ဝိသာ ဥဿပ ဂါဝုတ သီတိ စတ္တာရိ ဂါဝါ ယူဇနာတို့၏ pañca tadā yāmo 500 ရှိလျက် လွန်ကြီးမားသော timirabhiṅgalo တိမိရဘင်္ဂလား အမည်ရသော ငါးကြီးသည် gambhīre ယူဇနာပေါင်း 84000 နှင့် ဝန်းဆောင်သော samuddheva samudde eva တောင်ခွေပတ်ချုပ် ရေသမုဒ္ဒရာ၌ သာလျှင် kilokādaṃ မြည်းစမ်းရွှင်ပြယ် စမ်းပဲခပ်ကူး မြူးရူးကျယ်စား ကစားခွင့်ကို labhati yathā ရလေသကဲ့သို့ evaṃ tattha ထိုအတူ ñāṇaṃ ကံအလီလီ ဖြစ်ခဲ့ညီသာ ပါရမီဘုန်းစီ အတည်တည်ကြောင့် နှိုင်းရှည်မဲ့ရှဲ နည်းနည်းမွေ့သိမ့် တေစိမ့်ပြောထု သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သည် okāsaṃ မြူးရူးကျယ်စား ကစားခွင့်ကို labhati ရတော်မူခဲ့လေ၏။ Tāmasantassa taṇṭhamhaṃ tadā satthu sarīrato, taṇṭhaṃ dhāvanti sapaṇṇā rohitādipatīṭhanā. Tadā ထိုသို့ အခွင့်တော် ရတော်မူသောအခါ၌ taṇṭhamhaṃ ပရမနုမြူ ပုံတူအလှ သိမ်မွေ့နူးညံ့စွာသော ထိုပဋ္ဌာန်းတရားကို tāmasantassa သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသော satthu နော ဗြဟ္မဏ လူသုံးပုံသူကို ကြည်ဖြူရွှင်ပြုံးရွှေနှလုံးဖြင့် ဆုံးမတော်မူပေတတ်သော မြတ်စွာဘုရား၏ rohitādipatīṭhanā သွေးတော်စသည် ကြည်လင်တောက်ပခြင်းကြောင့် sarīrato ပကတိအတောင် 18 တောင်ပေါ် ရွှေကိုယ်တော်မှ sapaṇṇā ညိုရွှေဖြူနီမှောင်ရီပြိုပြဲတခဲနက်အား ခြောက်ပါးသောဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် taṇṭhaṃ ṭhānaṃ ဝဲရရှေ့နောက်အထက်အောက် ဆိုအပ်သော ထိုထိုရဌာနသို့ dhāvanti ထို၏မာမာပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်၏။ Nīlayo nīlaṭhānehi pīto tadāsa lohitā, tammatammadummiseṭṭhā nikkhamesu pabhassarā. Nīlaṭhānehi စံတော်မြတ်နှင့်တုစွာသော ညိုရာရာအရပ်တော်တို့မှ nīlayo ဝန်းကျင်ပြန့်ဝဲ ဖြန့်မြောက်ကျဲအပ်သော အောင်မဲညိုကြာညို မျက်စိညိုကဲ့သို့၎င်း တလျက်လျက် တငြိမ့်ငြိမ့် တအိပ်အိပ် တနွဲ့နွဲ့ တလွဲလွဲခအပ်သော ပရမျက်ရညို ပုဆိုးညိုကဲ့သို့၎င်း ထိုထိုရပ်ခွင် ဝန်းကျင်ပတ်ခွေ မိုးနှင့်မြေကို လွှမ်းအုပ်ညိုစေလျက် မဲနှင့်ရောင်အတွက် ပြာလဲ့စိမ်းစိုညိုသော ဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် nikkhamesu ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုညယခုနေ့တိုင်အောင် အရောင်ရှိန်ရှိန် တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးခန့်ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ခွာဝေးခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ Pītaṭhānehi ရွှံဤကိုယ်ရေးဝါရွှေရာအရပ်တော်တို့မှ pīta ပတ်လီဝန်းကျင် ရွှေရည်ရင်ဆန်း ရွှေပုဆိုးဖြန့်လှမ်းသကဲ့သို့၎င်း ကြည်ကြူမှုန့်ရွှေဝါမြင်းသီလ ဆေးတံပွင့်မဟာလှေကားပန်းတို့သည် ကောင်းကင်ပြည့်ပြွန်းသကဲ့သို့၎င်း ဟုန်းလွှမ်းမိုးကာ ဆယ်မျက်နှာရပ်ခွင်ကို ဝါလွင်ထိန်လင်းစေလျက် ဝါဝင်းထိန်ပြည့်ရွှေသော ဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် nikkhamesu ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုညယခုနေ့တိုင်အောင် အရောင်ရှိန်ရှိန် တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးခန့်ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ခွာဝေးခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ Odhātaṭhānehi အရိုးတော်သွားတော် မျက်ဖြူတော်ဟုဆိုအပ်သော ဖြူရာရာအရပ်တော်တို့မှ odhāta ပတ်လီဝန်းကျင် ငွေအိုးမှသွန်းအပ်သော နို့ရည်အရင် ကောင်းကင်ပြည့်ငွေဘိတံ ဝေဂာသံ တိမ်မြင့်က တဝင်းဝင်း တနွဲ့နွဲ့ တလွဲလွဲခအပ်သော ငွေဗျဲယ ငွေစပယ် သင်ခွေနွယ် ကြာဖြူ မြလေးဖြူ ကြယ်ရုံတို့ အုတ်ဖုံးငါရှယ်ထွေးသကဲ့သို့ ဖြူဖွေးသပယ်စင်ကြယ် သန့်ရှင်းသော အဆင့်ရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် နိက္ခမိန္တု ပထံဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုည ယခုနေ့တိုင်အောင် အရောက်ရှိန်ရှိန် တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးက ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ကွာဝေခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်မည်။ လောဟိတတာ နေဟိ မျက်စိသားသွေ နီတွေးရ အရပ်တော်တို့မှ လောဟိတ ဆုံးမုန်းတတ်စွဲရဲသော ချစ်ရည် ကပလာနီမြန်းလဲ ခေါင်ရမ်းမိုးဆွေ ပန်းကသစ်အနေလို ရေမြေရောကောင်းကင်မှာ အာကာသအဇတာမှ တိမ်မိန်လာရှယ်မြည်သကဲ့သို့ နီတွေးထိန်ခြင်းဝင်း လွင်သောအဆင့်ရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် နိက္ခမိန္တု ပထံဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုည ယခုနေ့တိုင်အောင် အရောက်ရှိန်ရှိန် တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးက ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ကွာဝေခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်မည်။ တု ထိုမှတပါးကုန်သော မင်းစိတ်ထား မဲနီညိုလောင်း ရောရှက်ပေါင်းသဖြင့် မောင်းမှဲ့မှိုင်အောင် မှုန်ရည်သောအဆင့်ရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လည်းကောင်း ပါပသရလကဆုံးက အဇရာပြင်ကျဲ ကောင်းကင်လဲက လျက်နှင့်ရှယ်ကူး ပူရည်မြူးစံ မီးပေါက်လျံကဲ့သို့ ဝဲပြန်တက်သက် ပြူပြက်သောအပြင် တခဲနှင့်အဆင့်ရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လည်းကောင်း ဓမ္မ ဓမ္မ သရိရပရိသ ဤသို့သောဓာတ်ဤအရပ်ဟု မသတ်မှတ်နိုင် ထွန်းပြိုင်ရွှန်းဆို ထိုထိုကိုယ်တော်အစိတ်မှ နိက္ခမိန္တု ပထံဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုည ယခုနေ့တိုင်အောင် အရောက်ရှိန်ရှိန် တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးခန့်ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ကွာဝေခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်မည်။ Evaṃ sabbanāraddhiyo itāya vijjāvādarā tappaditvitā honti pavanatanti tatthikā. Evaṃ ဤသို့ etā sabbanāraddhiyo ညိုရွှေဖြူနီမှောင်ရီ ပြိုပြဲတခဲနက်အားဖြင့် ထိုခြောက်ပါးသော ဆင့်ရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် ယဝိဇ္ဇာဝါသရာ သာသနာတော်ရောင်ထွန်းပြောင်ထိန်လျက် ယနေ့ထက်တိုင်အောင် သဗ္ဗတိသာ ဝန်းကျင်ပတ်ခြုံလုံးစုံနှံ့စပ် အရပ်တိသာ ဆယ်မျက်နှာတို့သို့ ဝိဒါဝန္တိ ထိုဤမမ ပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်မည်။ တထိကံ ရောင်ခြည်တော်ခြောက်အစဉ်လျောက်၍ ရောက်လေရာရာ ပရိသပင် ဥယျာဉ်ဗိမာန် အစရှိသော ထိုထိုအရပ်၌ ဖြစ်ကုန်သော ပပ္ပလက်ဆယ်ချောင်းဖြင့် သောင်းစကဝ ထွန်းနိုင်ပါသော ဗြဟ္မာနတ်မင်းစသည်တို့၏ ကိုယ်ရောင်ဘုန်းရောင် အစရှိသော အရောင်တို့သည် နဿန္တိ တေစိမ့်ပယ်ရှင်း မထွန်းလင်းနိုင်သည်ဖြစ်၍ ကွယ်ကင်းပြေပျောက်ကြရလေကုန်၏။ Iti sabbanāraddhitā aṅgīrasotti nāmato loke paṭhaṭṭhā guṇantaṃ vande buddhaṃ namathiyaṃ. Iti ဧဝံ ယထာ ဥဒ္ဒနယနာ အကျင့်အကျင့် ဆိုအပ်ခဲ့ပြီးသောနည်းဖြင့် sabbanāraddhitā ခြောက်ပါးသော ဆင့်ရှိသော ရောင်ခြည်တော်ရှိတော်မူသည် အဖြစ်ကြောင့် nāmato လွန်ကဲထူးမြတ်ဂုဏ်သကကြောင့် ရတော်မူအပ်သော အတ္ထာနုဂရာ အမည်တော်အားဖြင့် အင်္ဂိရသောတိ အင်္ဂိရသဟူ၍ လောကေ လောကသုံးရပ် ဘုံသုံးဓာတ်၌ ပဋ္ဌတဂုဏံ ကြီးညံအောက်တဲ့ ပြန့်တဲ့ ကျော်စောသော ကျေးဇူးတော် ဂုဏ်တော်နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော နမတ္တိယံ တလောကလုံး ညွှန်ရုံးဖြန့်မို ရှိခိုးပူဇော်ခြင်းငှာ ထိုက်တော်မူပေထသော တံ ဗုဒ္ဓံ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ပရမမြတ်ရှင် လက်ဝဲတင်သော ထင်ထင်ကြီး သိမြင်တော်မူပါပေသော လောကထွတ်တာ ထိုမြတ်စွာဘုရားကို အဟံ တရားဉာဏ်ဝင်း ရှုဆင်ခြင်မှု မစင်မကြဲ ယွန်းပွဲလုံးလုံး 32 ဝ ကွတ်ထာသကို ကာယသမုတ် အကျွန်ုပ်သည် Vande vandāmi သက်တော်ရှိစဉ် သုံးလို့ရှင်ကို ထင်ထင်မှန်းရည် ယုံကြည်ကျိန်ကျိန် သဒ္ဓါရှိန်ဖြင့် ဦးနှိမ်ညွတ်ကာ လက်အုပ်မိုး၍ ရှိခိုးပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။